Nos tur ta riba un liña, comercio di Aruba, Corsou, Venezuela, tur tres ke mira pa frontera abri mas lihe posibel. Nos ta perdiendo oportunidadnan grandi di comercio entre dos paisnan, bon, entre tres paisnan, y nos ta haña cu mas lihe posibel e frontera mester wòrdu abri. Semper pa hopi shen aña nos ta haciendo negoshi cu otro y mi ta nos no ta mira, nos ta comprende e parti geopolitico, Pero nos yega na un punto awor aki ku nos no ta haña pa no solamente pa komersio, pero mi ta kere pa e pueblonan tambe ta importante pa habri mas lia posibel pa nos por gosa di un par di preis un tiki mas abou pa loke ta berdura ku fruta, un ehèmpel di produkto ku nos ta haña di Venezuela semper. Ke men e reunion bai hopi bon, mi sa bisa nos tur ta riba e mesun lia pa nos mira kon nos por pusha pa e kosa pa e frontera habri mas lia posibel. Ki efekto ku e frontera será tin a afektá nos isla hermana Kòrsou? El a afekt'é dramatikamente. Pa kuminsá bo bo sa manera nos refineria ta ta abrí, nos nos no por a hasi nos no por a deal ku zeta mas di Venezuela, esei ta e parti mas grandi. Pero banda di esei tambe tin hopi komersio foral den e área di free zone ku ta ta eksportá pa Venezuela. I tambe e berdura i fruta. Manera bo sa Kòrsou ta konosí pa e área ku bo den bo ta haña tur e barku i frutanan ta para bende nan fruta. Esei a desparesé komplet. Ke men e ta tin su efektonan dramátiko di tur dos banda. Banda di esei tambe mi ta kere boso mas ku nos, pero na Kòrsou nos a pèrdè 100 mil turista pa aña den un sla. Ke men e tabata un sla basta duru i i ya, mi ta kere nos mester kuminsá pa drecha koki mas lihe posibel. I KVK den kaso di bosnan ta boga pa gobièrnu di Kòrsou por purba di yega na un solushon mas lihe ku ta posibel pa habri e frontera ku Venezuela? Nan bo ta esei aki, posishon di gobièrnu di Kòrsou ta ban habrié pa kaba. Ke men nos ta riba e posishon di habrié na Kòrsou komplet. Bo no ta yando e e gritunan ku por ta e ta e ta malu pa Kòrsou. Nan bo ta esei ta positivo so pa nos sabia mas lihe posibel. Ta bai tin un reunion tékniko m'a komprondé fin di e luna aki, kaminda ta bai diskutié kon ei ki ta bai pasa i mi mester bisa ku segun e deklarashon di nos prome minister nos ke mir'é habri mas lihe posibel i nos di komersio ta pará riba e mesun punto. I ta boka pa habri frontera kompleto? Nos ta papiando marítimo, nos ta papia di aéreo? Sí, mi ta kere sí. Esei ta loke m'a komprondé ta e kos ku ta wantá awor aki, pa e motibu ku no habri ainda. Pa nos no ta problema. Mirando foral no, nos ta lubida no, tin hopi preocupacion di cierto hendenan cu ta bisa bo sa, bo ta bin haña inmigracion ilegal ta bini na e islanan. Ami no ta kere esey. Mirando e visa cu bo mester pa bo bini pa e islanan, ta ser mucho mas dificil. Nos ta tin ya caba experiencia cu visa di Colombia cu ta ta ser casi imposibel pa un colombiano bin bishita bo isla. Pero bo ta ta haña tog e personanan cu bo no ta bay haña cu ta keda atras como ilegal. Ke mi ta kere e visa ta buta ku bo por habri otronan tambe, pero atrobe esei mi no sa kon lihe por regla esei, pero nos ta kere e parti mas lihe ku por regla si ta e parti maritimo pa tin kuminsá tin komersio entre dos paisnan, tres paisnan mas lihe posibel.